Иахьа мҽышоуп, ус анакәха, иҟаҳҵоит аихшьаалақәа, амчыбжь шышьақәгылаз, иҟалаз, ианыҟалаз, ишыҟалаз. Аефир аҿы аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь». Сара уи амҩаԥгаҩ Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: амчыбжь ахҭыс хадақәа ааркьаҿны ишәыдаагало ахҳәааҿы. Кавказ Ашьхаруа жәларқәа рконфедерациа Ассамблеиа раԥхьатәи аилатәара мҩаԥысит нанҳәа мза 25-26 рзы. Уи иаԥхьанеиуаз ахҭысқәеи уи ашьҭахь иҟалази ртәы ҳарзааҭгылоит ҳдырраҭараҿы. Ари арыцхә ҳҭоурых аҿы ахатә ҭыԥ ааннакылоит. Ари амш аҽны, 90 шықәса рзы, Аԥсны АССР аҳәынҭқарратә суверенитет азы адекларациа рыдыркылеит Иреиҳаӡоу Асовет адепутатцәа. Аҳәынҭқарра хәыҷы агеополитика ду аҿы, адунеитә хынҭаҩынҭарақәа ҳрыламӡыкәан, ҳмилаҭтә интересқәа рыхьчаразы иҟаҵатәу Рауль Лолуа иҿцәажәараҿы. Зариа Тҟәарчалтәи азауад аҿы аҳәынҭқарратә орденқәеи амедалқәеи ҭрыжьуеит. Аха уи иҵегь нап адкылазар, аперспектива змоу апроектқәа аԥсҭазаара иаладырҵәар алшоит. Уи атәы ҳанҵамҭақәа руак аҿы. Атуристтә обиектқәа рҿы ирҭиуа аалыҵ ахаҭабзиареи уи аҵәахышьа анормақәеи реилагара ҳтәыла ахыԥша анырра анаҭоит. Урҭ аилагарақәа рԥырҟәҟәааразы имҩаԥырго агәаҭарақәа дырзааҭгылеит астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахархәаратә ҟәша аспециалист хада Мадина Гындиаԥҳа. Абарҭ егьырҭ атемақәеи ҳҭыжьымҭаҿы. Ҳдырраҭара ихадоу ахәҭахьы ҳнеиаанӡа ҳрызхьаԥшып атәылаҿы имҩаԥысыз иалаҳкааз ахҭысқәа. Ари амчыбжь азы ихыркәшахеит аԥхынтәи афбатәи жәларбжьаратәи ашкол ашықәс арҵаҩы. Иара мҩаԥысуан Пицунда нанҳәа мза 15 инаркны 20-нӡа. Хәымш рыҩныҵҟа 92 Гагра араион ашколқәа рырҵаҩцәа ироуит алшара адырра ҿыцқәа рырҳареи азнеишьа ҿыцқәа рыҭҵаареи. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба инапы зҵаҩыз аусутә ҟала жьҭаара аҟынӡа наӡаӡа лымҩаду ахԥатәи аҩны анхацәа даҽаџьара ииагахоит аҩны аҭагылазаашьа ахьуадаҩу иахҟьаны. Аусԥҟа ахылаԥшра инапы ианҵоуп Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба ҳазҭоу ашықәс алагамҭаз атәыла ахада иҟынӡа инеигахьан анхацәа нхарҭала реиқәыршәара ишазырхаз 284 миллион мааҭ инацны. Акомиссиа аусура иалсшәаны иахьазы анхацәа зегьы иахәҭоу аԥара рызшәоуп. 100-ааҩык рнапаҿы аԥара рыҭоуп, иҳәеит Владимир Делба. Нанҳәа мза 22 рзы Москва имҩаԥысит Аԥсны атуризм аминистр Ҭемураз Хышбеи Жәларбжьаратәи ахәаахәҭратә центр ахантәаҩы Владимир Страшкои реиԥылара. Убасгьы далахәын асасааирҭа Плаза Гарден аиҳабы Елена Борисова. Аиԥылараҿы ирҳәеит Москва иҟоу Жәларбжьаратәи ахәаахәҭратә центри Аԥсны атуризм аминистрреи аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵар шалшо. Владимир Страшко аԥсуа ган ааԥхьара риҭеит Жәларбжьаратәи ахәаахәҭратә центри Урыстәылатәи ахәаахәҭра аглыхратә палата ракционерцәеи дареи аусеицуразы аишцәажәарақәа мҩаԥыргарц. Аҵаҩцәа рзы еиуеиԥшым арҵага шәҟәқәа 15 нызқь инареиҳаны Аԥсны иҭрыжьит аҵара аминистрра абиуџьет ахархәарала. Ахәаша аҽны ашәҟәқәа араионқәа рахь реихшара иалагеит. Дара рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп арҵагатә аизга «Аҟәыпҷа», убасгьы азыҟаҵаратә классқәа рырҵаҩцәа рзы ацхыраагӡатә шәҟәқәа. 15 нызқь инареиҳаны Аԥсны иҭрыжьыз арҵага шәҟәқәа рсиаҿ иҟоуп 20 маҭәар инарзынаԥшуа: аурыс литература, агеографиа амаҭәар, ахатәы бызшәа уҳәа. Асиа инақәыршәан ашәҟәқәа рызшахоит аҽазыҟаҵаратә класс инаркны 11-нӡа. Урыстәыла иҭнажьуа арҵага шәҟәқәа Аԥсны ашколқәа рҿы рхы иадырхәо рганахьала маҷк аиҵахарақәа ыҟоуп, уи азҵаарагьы хара имгакәа аӡбара алыршахоит ҳәа рҳәоит аҵара аминистрра ахаҭарнакцәа. Ашьха жәларқәа рконфедерациа аԥҵан Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра алагара хышықәса шагыз, нанҳәа мза 25, 29, 1989 шықәса рзы. Усҟан Аҟәа раԥхьаӡа акәны имҩаԥган аизара ду. Аус мҩаԥгатәи еиднакылеит Аԥсни Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәеи рҟынтәи 500-ҩык инареиҳаны аделегатцәа. Ақырҭцәа ари аидгылара амч рзеилымкаакәа иҟазма, уи амч дара рфашисттә планқәа еиланагар алшон. Аҟәеи Қарҭи реизыҟазаашьақәа еиҳа-еиҳа иԥсыҽхон. Уи иахылҿиаауа иалагеит амилаҭтә еидысларақәа. Хәҭакахьала арҭ атәылаҿы иҟаз аилаҩынтрақәа ирхылҿиааз акәны иуԥхьаӡар алшоит Кавказ жәларқәа рконфедерациа аԥҵара. Уи ишьақәнарӷәӷәон аԥсуа жәлар рхала ишыҟамыз, адгылара шҳамаз Кавказ жәларқәа рҟынтәи. Ҳмилаҭтә интересқәа рыхьчаразы ари аҩыза аиҿкаара аԥҵара хымԥадатәны иҟан уи аамҭазы. Аиҿкаара аԥсуаа рампыҵахалаҩцәа риааираҿы алагала ду ҟанаҵеит. Уи Аԥсны ахатә гәаԥхарауаа рҵысра ашьақәгылараҿы ахатә роль нанагӡеит уҳәар алшоит. Аԥсны аҭоурых аҿы иҟоуп иҷыдоу амшқәа. Нанҳәа мза 25, ари арыцхә ҳтәыла аҭоурых аҿы акрызҵазкуа мшны иаанхоит. 90 шықәса рзы ари амш аҽны Аԥсны АССР аҳәынҭқарратә суверенитет азы адекларациа рыдыркылеит Иреиҳаӡоу Асовет адепутатцәа. Ари аҭоурыхтә документ иаман аполитикатә, жәларбжьаратә, ауаажәларратә ҵак ду. 80-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭазы Қырҭтәыла Аԥсны имҩаԥнагоз аполитика аԥсуа ҳәынҭқарра ашәарҭара иҭанаргыло иалагеит. Еиҿагылеит амилаҭқәа, еиҩыршо иалагеит аҳәынҭқарратә ҵакы змаз аусҳәарҭақәа, анаплакқәа, аҵара аҭҵаарадырратә, культуратә хәышҭаарақәа. Аԥсуа жәлар рҭоурыхтә ҭынхақәа ирҿагыланы ауснагӡатәқәа рыдыркылеит. Убри иахҟьаны ауаажәларратә хеидкыла Аидгылара анапхгараҿы иҟаз аԥсуаа еиҿыркааз аҽазышәарақәа ирыбзоураны иреиҳаӡоу Асовет аилатәара мҩаԥыргеит. Иагьрыдыркылеит Аԥсны аҳәынҭқар ахьчаразы азинтә гарантиақәа ҳазҭоз ақәҵара. Макьана зыԥсы ахәага ҭаз Асовет Еидгыла автономиақәа руак аҿы ас еиԥш иҟаз аполитикатә қәҵара адкылара аӡәгьы изымгәаӷьӡацызт. Аҳәынҭқарра хәыҷы агеополитика ду аҿы, мрагыларатәи аполитикцәа Қырҭтәыла аҩбатәи афронт аанартырц азы акыр аҽазышәарақәа мҩаԥыргоит. Макьана дара уи рзыгәаӷьуам, аха ахҭысқәа анаҩсангьы рымҩаԥысшьа шыҟало атәы аҳәара уадаҩуп. Ари аус аҿы агәҽанызаара ҳарӡыр ҟалом, ҳастратегиатә партниор Урыстәыла ҳҽамаданы ашьаҿақәа ҟаҳҵалароуп ҳшәарҭадара арӷәӷәаразы ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Рауль Лолуа сколлега Гари Арсҭаа даниҿцәажәоз. Шәахәаԥш уи ацыԥҵәаха. У каждого государства есть свои определённые вызовы и угрозы, и Абхазия здесь не является исключением. Вот, и учитывая то обстоятельство, что страна наша расположена на стыке интересов различных государств, и даже очень отдалённых от нас, наша обороноспособность, ну, она поддерживается совместно с нашим стратегическим партнёром Российской Федерации. А сегодня ещё и специальная военная операция. Наши соотечественники, добровольцы наши воюют тоже, вносят свой вклад, и многие сложили свои головы. Звучали голоса там с Запада, чтобы Грузия включилась, открыла новый фронт. Основная, конечно, угроза, она у нас никуда не девалась. Что сегодня вот у нас делается для укрепления обороноспособности наших вооружённых сил? Мы сегодня наблюдаем, вот по телевизору нам всё показывают, как на фронтах там появляются всё новые какие-то подразделения, находятся всё новые технические решения для ведения войны. Конечно, мы прошли очень большой путь, и большой опыт у нас есть и накопился, но с учётом того, что сейчас ведение войны переходит на совершенно иной уровень, мы не можем оставаться в стороне, внимательно за этим всем следим. Наверное, частично вы видели, в том числе и мы на параде демонстрировали уже нашего местного производства беспилотные летательные аппараты. Работа в этом плане очень плотно ведётся. Мы взаимодействуем с нашими российскими коллегами, смотрим, как это всё применяется на СВО, внимательно следили, как конфликт развивался в Карабахе. То есть это вот те актуальные вызовы, которые сейчас, они, конечно, существуют. Поэтому сейчас с учётом тоже новых реалий мы будем пересматривать нашу военную доктрину. Военная доктрина у нас строится на взаимоотношениях, плотном взаимоотношении с военными Российской Федерации, с Министерством обороны Российской Федерации. Вы знаете прекрасно, что у нас подписано много соглашений. Российское ФСБ, погрануправление охраняет наши границы. Здесь находятся и дислоцируются необходимые подразделения для того, чтобы обеспечивать мир. Нам надо всё сделать для того, чтобы конфликт на территории Абхазии не начался. Мы слышим заявления западных политиков в отношении Грузии, Абхазии, открытия второго фронта. Мы слышим заявление президента Грузии об открытии, возможном открытии второго фронта. Они нам не дают расслабляться, поэтому работа продолжается, нацелена. Мы не можем в полной мере открыто говорить вся, какая работа проводится, но в процессе этих последних 2,5 лет мы усилили свои возможности. Министерство обороны и бюджет Министерства обороны увеличился в разы. И сейчас, с учётом вот новых реалий, мы дополняем и пересматриваем бюджет на следующий год. Вводим новые подразделения, потому что без этого мы уже не можем спокойно дальше двигаться и думаем очень внимательно над этим. Аишьцәажәара инарҭбааны ишәыдаагалоит адырраҭара «Амчыбжь анаҩсан». Аҭоурых ду змоу Аџьынџьтәылатә еибашьраан ҳаруаа бџьарла еиқәзыршәоз, еиуеиԥшым арҭҟәацгақәеи ахысгақәеи ахьыҟарҵоз, иахьагьы аус зуа Тҟәарчал ақалақь аҿы иҟоу азауад «Зариа» иазкуп анаҩстәи анҵамҭа. 45 шықәса зхыҵуа ари азауад аусура аанымклакәа иацырҵоит зус иазҟазоу ауаа. Ажәа лымоуп Фатима Гергиаԥҳа. Ари ԥшьеихагылак змоу Тҟәарчалтәи азауад «Зариа» уанаадгылалак, иззымдыруа изы аус амоу џьушьоит. Актәи аихагылаҿы асовет аамҭазы иҟаз еиуеиԥшым амаругақәа рхархәарала аҟазацәа аус руеит. Аибашьра ҟалаанӡа азауад иамаз ахыԥша ҳаракын. Араҟа аус руан зус иазҟазаз, уи бзиа избоз ауаа. Иҟалап, иахьагьы аус зауа ус еиԥш ауаа аанханы иахьыҟоу акәзаргьы. Аџьынџьтәылатәи еибашьра ианалага, иара азауад атәылахьчара аминистрра иадҵан, хықәкысгьы ирыман аԥсуа еибашьцәа бџьарла реиқәыршәара. Дара усҟан иҟарҵон абзарбзанқәа, артҟәацгақәа, ахысгақәа уҳәа аӷа дызлааныркылашаз абџьар. Владислав Григорьевич Арӡынба иуказ ала, абри ижәбо, азауад зегьы акәым, абри ижәбо Министерство обороны иадырҳәалеит, подчинить Министерству обороны ҳәа. Нас шаҟа сызныҟәоз, шаҟа сазхәыцуаз, абри сылшоит, абри сылшоит ҳәа раҳәа, ну, абџьар ҳаҿын, ҳәарада, абри Запорожец ҳәа иоуп амашьына хәыҷы, вездеход, убри Град ала иҟаҳҵеит. Град 40 амоуп, аха ара фцырак аман, аучение анҳаан Лаҭа аурыс генералцәа иакәшан, атехника иааҳамоу зегьы ыҟан, Аԥсны абџьар иҳамоу. Абри акәын изхәаԥшуаз, изакәи иҟарҵаз ҳәа. То есть, ну, иҟаҳҵақәа рацәан. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа ртәы ҳҳәозар, маҷ-маҷ азауад аусура иаладыргарц азы Тҟәарчалаа гәыԥҩык рҽааидыркылан аусура рҽазыркит. Иҟарымҵоз арбан, ақыҭанхамҩа иадҳәалоу амаругақәа инадыркны аҳәынҭқарратә дыргақәа рҟынӡа. Азауад аиҳабы Вахтанг Харчлаа иҳәоит, «Зариа» ишахәҭоу еиԥш аусуразы имаҷымкәа аԥара шаҭаху, аха иахьазы ҳара иҟаҳҵо аалыҵ ахархәара ахьынӡамоу маҷуп, избанзар ҳаамҭазтәи атехнологиақәа хара ицеит. Хышықәса ҵуеит мҽхакы ҭбаала аус ҳуртә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамамижьҭеи, иҳәоит иара. Аибашьра ҟалаанӡа азауад, ну, азауад ахьӡ змаз акәын. Азауадқәа абарҭ ҳаҳтәы, аиҳабы Ленинград головное предприятие. Убарҭ азауадқәа ыҟан зынӡа в Советском Союзе ԥшьцырак. Невель, Псков, Ленинград, Қәҭешь. И абра, ну, Қәҭешьтәи сразу в 90-м году абри адәнақәа аналага сразу иадҵит, инструментальный цех ҳәа иҟан. Ну, егьырҭ ацехқәа зегьы абри ауаа ахьыруа, аус ахьыруаз, рмаругақәа аремонт ахьаарҵоз абра акәын. Ну, дасу уи, в основном аҳәса ракәын, аӡӷабцәа аус зуаз, аха аус адулар абригь, абри са аус асыруеит ҳәа сааӡам, избанзар иҟанаҵо ҳҭахӡам, иаҳҭаххараны ҳаҟаӡам, иара иалшо аҟанаҵара. Ус уигьы уаруеит, ну, абра ижәбо амни аметаллолом ҳәа иҟоу амни, ну, ҩба-хԥа цыра, егьырҭ зегьы ҟауҵартә иҟоуп, аха иҟауҵарц иақәуҵароуп. Иашами? Мааҭк, ҩ-мааҭк, 10-мааҭк сеидру. Аха иара егьунаҭаӡом изақәуҵо. Убри ситуациа ыҟоуп уажәы. Иахьа технологиақәа злаҟоу ала, абри иалшо иақәысҵароуп, иаҳҳәап, 100 000 мааҭ, ишауа цанкьа аус аурц. Аха 150 000 ҳәа иазхоит, иара иҟанаҵо аасҭа 10-нтә еиӷьны, 10-нтә еиҳаны иҟазҵо. Убри изы ҭагылазаашьа ыҟоуп уажәы. Ахьӡ-аԥша аорден, Леон иорден, Аԥсны афырхаҵа, агәымшәаразы амедал, еиуеиԥшым аҩырақәа знырҵо аорденқәа уҳәа, ари азауад аҿы иҟарҵахьоу маҷым. Иара иахьагьы иҟоуп алшара ус еиԥш аалыҵқәа рҭыжьра, иҳәоит Вахтанг Харчлаа. Оборона рымч алоуп сызалагазгьы. Мқанба данааз министрс дсазҵааит мышкызны, уара амедаль узыҟаҵару абас, абас ҳәа. Уара, ԥароуп, мамзар ракетак ҟасҵоит сҳәеит, уи сыхәмарны. Уаҩы иҟаимҵо акы ыҟам, иузшәар. В общем, Герой Абхазии сиҭан, саан, аҭак исҭароуп, 15 амш сиҭеит. Образец ус ирҭәаны иҟасҵеит, опытно. Иҳалшоит сҳәеит. Апрезидент иахь сиган, усҟан ирыман Ленинград иҟарҵақәаз, ижәбахьазар, Герой Абхазии. Салаган аҟаҵара ибзиан ҳалҵит, За отвагу, Леона, Ахьӡ-аԥша и так далее. Урҭ зегьы Аԥсны иҟоу аҳәынҭқар иҳамҭақәа. Ус ведомственнақәагьы ыҟоуп, урҭгьы саҿын, таможня, налоговая, прокуратура, дара ртәы ведомственные награды уигьы, аха Агәыӷра ахьыҟоу аԥеиԥшгьы ҟалоит, иҳәоит Вахтанг Харчлаа, иара ихықәкқәа ируакуп атунг аус адуланы ахәша алхра. Аиашаз, азауад ҳанааҩнала атунг ахьықәыԥсаз ҳбеит. Вахтанг иҳәоит раԥхьатәи атунг ахәша алхны Урыстәылаҟа ишдәықәырҵаз, иагьшыргәаԥхаз. Аԥсны аибашьра ҟалаанӡа атунг рацәан, иахьа уажәыгьы иҟоуп, уи ашьапы ыӡӡом, ас еиԥш аусхк аиҿкаара ҳалшар, Тҟәарчал азы акраҵанакуеит, иҳәеит иара. Китай, Иапониада аӡәы иҟаиҵаӡом. Уаҳа ыҟаӡам адунеи аҟны. Ҳара иҳамаз, ну, шаҟа уҭаху, уаҟара иулшара аҟаҵара. Иааз хәа сишьҭалан, Ленинград итәоуп фирма италианская, Ирида аҭира аӡәгьы азин имаӡам. Срылалеит. Уара абас, абас, шәара абриаҟара шәҭиуеит, шаашәҭиуеи, егьи, ну, ҳаицәажәан, са сҟынтәи 5 тонна сзалалару убра. Абыржәы, наконец, уигьы аурыс имчала астанок ааҳхәеит, игылоуп, аус аухьеит, образец ргеит, ахәшьа арҭеит на пять. То есть дара изырҭаху аказы ирҭахуп. Тонкое масло мацара акәым, ҳара уи зыҟаҳҵоз, арабских странах, говорят, мебель красят только этим, скрипки этим красят, виолончель, ну, супер краска, иара амасла ахаҭа. Аха ари иҟазҵаз аурыс исыцхрааз, уи абри атонк акы алихуеит. Атонк ала, атонк раствор ҟаиҵоит, убра на 10 литров 7 литров тонкового масла. Иахьазы ари азауад аштат аҿы иҟоуп 30-ҩык инареиҳаны аусзуҩцәа, аха ацех аҿы аус зуа хҩуаак роуп. Дара ражәақәа рыла, ари аус бзиа иумбар, араҟа аанхара уадаҩуп. Иахьазы аус здаҳауло маҷуп, еиҳарак амашьына ахәҭақәа, атрактор амаҭәахәқәа роуп иҟаҳҵо, рҳәоит дара. Вы знаете, эта профессия подразумевает большое количество инструмента. Его нужно где-то взять. Вот сейчас, допустим, вот резец простой, да? Я в Сухуми покупаю. Самый дешевый 300 рублей. Сверло, вот простое сверло на 10, 600 рублей стоит. Представляете, сколько инструмента? Но это остался инструмент. В основном это ремонт автомобилей. По ходовой части что-то там, карданы. Вот судя по вон металлолому, который лежит, вот можно судить по нашему объему работы. Трактора. Вот посевная начинается, вот у нас работа начинается. Вот один станок, это рабочий у нас. Вот это настольно-сверлильный, вот фрезерный один, фрезерный второй. Еще один токарный стоит, еще токарный, шлифовальный станок и есть координатно-расточной станок. Я на нем работаю. Аҿар ракәзар, аиха аус адулара азанааҭ алызхуа зынӡаск иҟаӡам. Азауад аиҳабы Вахтанг Харчлаа иҳәоит, аибашьра ҟалаанӡа дара ишрымаз аҵараиурҭа, аха иахьазы уи аҩыза алшара ыҟам, иара усхкгьы зҭаху маҷҩуп. Аха егьа ус акәзаргьы, 30 шықәса раахыс ари азауад аҿы иҟоу ацех аус адмыруыкәа иҟамлац. Фатима Гергиаԥҳа, Нарсоу Ҵлкиа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Атуристтә обиектқәа рҿы аҵәахра анормақәа еилаганы аалыҵ аҭира ауаа ргәабзиара ашәарҭара иахьҭанаргыло анаҩсан атәыла ахыԥша быжьнахуеит. Аҳәынҭстандарт иадҵаало ыҟоума агәынамӡара зызцәырҵуа аԥсшьацәа, мамзаргьы аҭыԥантәи ауааԥсыра? Ус еиԥш асоциалтә даҟьақәа рҿы лассы-лассы ҳрыԥхьалоит. Иабанӡаҵабыргу ауаа ианырҵо? Уи атәы ҳлырдыруеит астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахархәаратә ҟәша аспециалист хада Мадина Гындиаԥҳа. Иарбан еилагарақәоу иалышәкаауа ахәаахәҭратә обиектқәа рҿы аусурақәа анымҩаԥыжәго? Иаҳа лассы ишәԥылақәа арбану? Аԥсны аҳәынҭқарра астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшразы ахеилак имҩаԥнагоит еиуеиԥшым агәаҭарақәа, урҭ агәаҭарақәа рҳәаа рацәоуп. Аха сынтәатәи аԥсшьаратә сезон атәы ҳазааҭгылозар, лассы-лассы иҳамԥыхьашәоит аилагарақәа, еиуеиԥшым аалыҵ афатә иадҳәало. Иаҳҳәап, уи зыҿҳәара нҵәахьоу, зыҿҳәара бжьысхьоу аалыҵ, мамзаргьы иара амаркировка ҳәа изышьҭоу, урысшәала ҳахцәажәозар, адыргақәа змам аалыҵ даараӡа ирацәахеит. Уи ихымԥадатәиу еилагароуп, избанзар иаҳзышьақәыргылаӡом иара аалыҵ иааҭрыхыз, мамзаргьы аҿҳәара атәы уҳәа убас иҵегьы, ари даараӡа ихымԥадатәиу еилагароуп. Анаҩс иаҳҳәозар, иарбанзаалак афатә, иарбанзаалак аалыҵ иацзар акәу ақьаад, ашәҟәқәа, асертификат ҳәа изышьҭоу амамзаара, убригьы еилагарас ишьақәҳаргылоит. Даҽа еилагарак сахцәажәар сҭахуп, иарбанзаалак аалыҵ афатә аҭишьа, анаплакҩы иаҟаиҵо аилагарақәа, уи аҭиратә аҭыԥ, мамзаргьы аҭира иамазар акәу анормақәа. Иаҳҳәап, аҳауа, ахьшәашәара, ишьақәгылан иҟоу ахьшәашәара, мамзаргьы изҭазар акәу аҭра иамоуп еиуеиԥшым аилагарақәа, уигьы ихымԥадатәиуп, ахархәаратә еилагарақәоуп. Уи бара бызҿу аҵәахышьа анормақәа реилагара. Иашоума, уи иаҳҳәап, абри товарное соседство ҳәа шәызҿу, амаркировка, убри зегьы ирықәымныҟәо, убарҭ анормақәа ирықәымныҟәо рацәаҩыма иахьатәи аамҭазы ҳәа? Сынтәатәи аԥсшьаратә сезон атәы иаҳҳәар ҳалшоит ирацәаҩуп ҳәа. Убри инамаданы аҳәынҭстандарттә аспециалистцәа имҩаԥыргоит агәаҭарақәа. Агәаҭарақәа анаҩс ишьақәҳаргылоит административтә хараԥсақәа. Шаҟа хыршәаауеи ахараԥса еилазго аалыҵ аҭира, анормақәа рыҵәахышьеи, насгьы абри ахараԥса аӡәыр дыннакылома? Убри аҭакԥхықәра здыда агәаҭара азыҳәан анаҩс абри аалыҵ аҭирахь инеиуа, имнеиуа? Административтә хараԥса ари аҵыхәтәантәи аспециалист имҩаԥиго аусура аҿы административтә хараԥса шьақәиргылоит. Уаанӡа ҳара ихаҳарҭәаауеит апканца, иазгәаҭатәуп, ишьақәҳаргылоит аҭыԥ змоу аилагара. Ус аҭыԥ змоу аилагара анализ, иаҭаху анализ мҩаԥымгаӡакәа иаҳзышьақәыргылаӡом. Аҵыхәтәантәи административтә хараԥса анышьақәыргылак ашьҭахь, уи зегь раала системала уаҳа аилагара ҟалаӡом ҳәа ҳара иҳазыҳәаӡом. Аха дарбанзаалак анаплакҩы иазгәеиҭоит иара дызҿу, инапы злаку афункциақәа иамоу аилагарақәа. Иаҳҳәап, ҵыԥх ҳара иҳамаз аилагарақәа рашьҭахь иаҳҳәар ҳалшоит, еиуеиԥшым аҳәаақәа рҿы урҭ аилагарақәа иаҳа имаҷхоит ҳәа. Убри азыҳәан асистемала имҩаԥаҳгароуп аусура. Ус административтә хараԥса зынӡа икаамеҭуп ҳәа ҳазҳәаӡом, избанзар уажәы изаҵәны анаплакҩы иаҳа имаҷны зусура аазырԥшуа, уа 6000 мааҭ ҳашьақәгылоуп, егьыс иаҳа анаплакҩы ду ҳәа ҳзышьҭоу уи 12, 13 нызқь мааҭ ала ишьақәгылоуп. Атуристтә обиектқәа рҿы аҵәахра анормақәа еилаганы аалыҵ аҭира, уи ауаа ргәабзиара ашәарҭара иахьҭанаргыло анаҩсан, ишыбҳәаз еиԥш, ҳтәыла ахыԥша быжьнахыр алшоит. Убас еиԥш иҟоума шәара шәусбарҭа иадҵаало аԥсшьацәа, мамзаргьы аҭыԥантәи ауааԥсыра, абри аҭыԥ аҿы аилагарақәа ыҟан, мамзаргьы ҳгәабзиара ашәарҭара иҭанаргылеит ҳәа? Нас убри азыҳәан ирацәаны асоциалтә ҳақәа рҿы ауаа ирыҩуеит, иабанӡа ҵабыргу ауаа ианырҵо? Афакт амоума уи аҩыза? Асоциалтә даҟьақәа ианырҵо атәы астатистика сызшәаҳәаӡом, избанзар имҩаԥаҳгаӡом ҳара астатистика. Астатистика мҩаԥаҳгоит ҳара ҳахь иаднаԥхьало ашшаԥхьыӡ рыманы еиуеиԥшым арзаҳалқәа ҩны. Уи аҩыза арзаҳал ҳара ҳхеилакаҿы иҟазар, аспециалист имҩаԥигоит агәаҭара, ишьақәиргылоит иара аилагара зыхҟьаз амаҭәар, хара здугьы дшьақәиргылоит. Сынтәа ус акаамеҭ ирацәаны иҳамоу анарзаҳал ҳәа иҳазҳәаӡом. Избанзар, иҟалоит хазы аҭел ианаҳзасуа, нас иара аинспектор, аспециалист имҩаԥигоит агәаҭара, ишьақәдыргылоит ахара зду, иҟалоит административтә хараԥса, мамзаргьы аконфискациа уҳәа убас иҵегьы. Егьыс асоциалтә даҟьақәа иану агәынамӡара, ажәлар иаадырԥшуа агәынамӡара атәы статистика сызҳәаӡом, иара ҳара ҳхеилакаҿы иҳамамзар арзаҳал убри аилагара атәы зҳәо. Ус шәара шәнеины баша ианышәҭаху агәаҭара шәзымҩаԥгаӡом, усоума обиектқәа рҿы ишеилыскаауа ала? Есышықәса аусура алагамҭазы ишьақәҳаргылоит аплан-график, иара аԥхынтәи аԥсшьаратәи сезон уахь иаҵанакуеит. Аԥсшьаратәи сезон аусура иаҳараӡак иҭбаауп, иаҳараӡакгьы системала имҩаԥысуеит, аха есымша обиектқәа рыла амҩаԥгара ҳзааӡаӡом. Избанзар, иара аԥхынтәи сезон анҵәамҭазы ҳара ҳусура иаҵанакуеит даҽа обиектқәа, аԥсшьаратә сезон иаҵанамкуа. Иаҳҳәап, иара ашколқәа ртәы ҳҳәозар, даҽа аптекақәак ртәы ҳҳәозар, уахь ирацәоуп, убри инамаданы ҳара ҳаплан-график иҭанагӡаны имҩаԥаҳгоит аусурақәа. Хымԥада, хазы иҳамазар арзаҳалқәа, имҩаԥаҳгоит аусура. Ус ишәԥылалома шәусураҿы, арзаҳалқәа зыҩуа рхыԥхьаӡара рацәоума? Убригьы ҳара даараӡа гәаҟрас иҳамоуп, избанзар ирацәаӡам. Иара аҭыԥ амазар ауеит аилагара, аха арзаҳал ҳара ҳауаажәлар бзиа ирбаӡом аҩра, убри инамаданы ус ирацәаӡам арзаҳалқәа. Иззымдыруа рацәаҩызар, абри аҩыза аусбарҭа иҟанаҵо афункциас иаду, инанагӡо аус атәы рзымдыруа ыҟазаргьы ҟалоит, рзинқәа зыхьчо аусбарҭа ыҟоуп ҳәа. Уи иашоуп, аспециалистцәа ианымҩаԥырго агәаҭарақәа еиҭарҳәоит, иара ахархәаҩгьы иарҳәоит, иҟаиҵар акәу, мамзаргьы иара ихаҭа џьара аалыҵк анааихәо дызхәаԥшыр акәу, аилагара змоу, мамзаргьы иԥхасҭаны иҟоу аалыҵ ааимхәарц азыҳәан. Егьыс ус иарбанзаалак обиект ҳахьнеиуа, иаҳҳәоит, џьара гәынамӡарак рымазар иахьнеишоу агәынамӡара ҳариашарц азыҳәан, ацхыраара шраҳҭо. Еицырдыруа атанк аекипаж Тигр алахәылацәа руаӡәк, Аԥсны афырхаҵа Хвича Кьышьмариа имшироуп нанҳәа мза 25. Мрагыларатәи афронт аҿы ақырҭуа оккупантцәа рҿаԥыххараҿы ароль ду нанагӡеит аекипаж. Ҳаԥсуа еибашьцәа, аибашьыгатә машьынақәа шрымамызгьы, атрофеитә танкқәа рыла аиааира иаԥылеит. Хвича Борис-иԥа изеиӷьаҳшьеит агәабзиара, анҵыра ду, аманшәалара. Арацәаҵхыҩцәа рымш азгәарҭоит нанҳәа мза ахԥатәи амҽышазы. Арацәа Аԥсны иԥшаан 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭазы. Уи ахыҵхырҭақәа раартра хҭыс дуны иҟалеит. Арахь еихо иалагеит аҵарауаа агеологцәа. Асовет мчра ашьақәгылара арацәаҵхратә усхк аҿиара аетап ҿыцны иҟалеит. Ирылагоит агеологиа-ԥшааратә усурақәа. Владимир Мокрински ишьақәирӷәӷәеит Тҟәарчалтәи арацәа аметаллургиатә кокс бзиа шалҵуа. 30-тәи ашықәсқәа рзы ашахтақәа раартра иалагоит. Арацәаҵхыҩцәа рзанааҭ Аԥсны даараӡа аларҵәара аиуеит. Арацәаҵхыҩцәа рымш аԥҵан 1950 шықәса рзы, иахьа уажәраанӡагьы Тҟәарчал иазгәарҭоит арыцхә. Арацәаҵхратә индустриа аиҭаҿиара аиуп ҳәа игәыӷуа. Нанҳәа 26 2008 шықәса рзы Урыстәыла Ахада Дмитри Медведев аԥсуа жәлари ауаԥсжәлари ргәаҭахрақәа ҳасаб рзуны, жәларбжьаратәи адокументқәа напхгагас иҟаҵаны инапы аҵаҩит Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рхьыԥшымрақәа рызхаҵаразы аусԥҟа. Аҭоурыхтә рыцхә ҳтәылаҿы иазгәарҭоит мҽхакы ҭбаала. Шьыжьы инаркны, ишаԥу еиԥш, абаҟақәа рымҵан ишьҭарҵоит ашәҭқәа. Анаҩс Аҟәа астадион Динамо аҿы имҩаԥысуеит агәырӷьаратә концерт. Ахәылбыҽха аԥсуа естрада ашәаҳәацәа алархәны Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху адәаҿы еиҿкаахоит аконцерттә программа. Аныҳәа хыркәшахоит асалиутқәа рыла. Абри ала ҳдырраҭара хыркәшоуп, ҳаиқәшәоит еснагь еиԥш иааиуа аԥсшьарамшқәа рзы. Ишәаҩшәмыжьлан амчыбжь. Абзиараз.